Perînê şew e, mi pê her di çimanê xwe ya dî, mîrçikan eşkewtenî, perînê şewiyê siyayî. Refekê mîrçikan qerik ra ver bi sîneyî, refeko bîn şadikira ver bi miyaneyî. Eşkewtenî enc bi encê ê perînê siyayî. Her encî di reng eştenî perîn, bîyenî lêl û gorek. Mi pê çimanê xwe ya dî, miyanê çiceyanê şew ra aşiqî, şorişgerî, teberkerde û dejayeyî, têra bî û her yew hetek serşe. Mi dî paştiya şew ra dizdî, xayînî, tersonek û zûrîkerî, têra bî û her yew hetek serrema. Perîn kiftan ser ra resikiya, şewê min de zid pilit û bana. Dema mi pê her di çimanê xwe ya dî, hakeke sûrî sarvet miyanê palanê koyana.